Fiafia lava e toe ofo alofa ma faatalofa atu foi i le maimoa mai o le tatou atunuu. Lenei foi ua tatou feiloai i le amataga o lenei vaiaso i le aso 5 lenei, le masina o Me, lea ua tatou fetapa'i ai foi i luga o peau galugalu o le ea. Manatu ua tuanai atu ia le aso Sapati i le aso ananafi sa ulufale ai lo tatou atunuu i fatafaitaulaga e fia e faanonomanu i lo tatou Tapaau Sili i le lagi. Ae o le maia o se faaopoopoga foi lenei o le tulaga o lo o i ai nisi o mea na tutupu i le faaiuga o le vaiaso aua lau maimoa ma lau faafofogaaga. E muamua atu i le tulaga e pei ona i ai le tatou tala i le tau, na ripotia le tulaga matagofie e pei ona vaaia i le talafatai o le taulaga, sologa lelei mea uma i le susulu matagofie mai o le la, a o usuai mai le mamalu tele o le atunuu i faiga faatauga aemaise foi o le momoliina o fanau aoga faapea i latou e galulue Matagaluega eseese a le Malo, kamupani ma faapotopotoga tumaoti. Malo lava o le tulaga matagofie na molimauina le oso ae o le la ia ma susulu matagofie, leai se timu na palasi lena taeao, to'a lelei le savili, ia ua talafeuga lelei ma tiute feau ma galuega o le tatou atunuu. Manatu foi o lo o faatau tutusa le atunuu uma o Samoa i le tulaga matagofie o le tau. Ae muamua atu i tatou tala i mea na tutupu i totonu foi o so tatou atunuu. O le afioaga o Avao se tasi o afioaga o lo o faamauina i tala faasolopito o le tatou atunuu. O se tasi lea o afioaga o lo o i ai ia se tala tusitusia ma faamauina i nisi o mea na tutupu i totonu o le afioaga. Na molimauina ia le polokalame po o ni tulaga e pei ona i ai aso faailogaina i totonu o le afioaga, lea o lo o faamauina ai le agaga fiafia ma le agaga faafetai mai lava i le susuga i le faafeagaiga, le paia i le Ekalesia ma le afioaga, e pei ona molimauina ai se tasi o faamoemoe ua tino mai i le tulaga e pei ona faamauina ai le tulaga siitia maualuga o tapenaga ma faatinoga e pei ona i ai se tasi o maa faamanatu i totonu o le afioaga o le Tusi Paia. O le afioaga o Avao i le motu tele i Salafai, o lea o lo o faamauina i le tala faasolopito na faaliliu ai le Tusi Paia mai le tausaga 1839 seia oo i le tausaga 1860. E tele nisi o vaega na faalautele ma faamatagofie ai le maa faamanatu, atoa ai ma nisi o vaaiga matagofie sa siomia ina ia faamanatu ai pea le tala faasolopito e pei ona taunuu mai ai nisi o misionare ma faamautu i lea vaega mo le faaliliuina o le Tusi Paia i le gagana faa-Peretania agai i le gagana Samoa. Usi mai a la outou faamaimoa ma la outou faafofogaaga o se faatalatalanoaga lenei ma le susuga i le faafeagaiga o le Ekalesia EFKS mai le afioaga o Avao. Tusa ma le fesoasoani ua lagolago mai ai taumafaiga, ia aua foi le faaleleia atili o lenei foi mataaga a le tatou atunuu, aemaise o tala faasolopito i o tatou laueleele. Mo le silafia e le tatou atunuu, o lenei mataaga, o i tonu lea sa faatino ai le faaliliuina o le Tusi Paia i le gagana Samoa. A pei ona silafia, ia, taunuu mai le tala lelei o le Tusi Paia Palagi. Ia, ae ona o le nofoaga lenei na nofo ai le misionare e suafa ia George Pratt, e i ai ona tomai faapitoa i le mea tau gagana. Pau lea o le misionare sa i ai ona agavaa ia, na afua ai ona oo mai nei i totonu o lenei nuu ma le laueleele nei, ia le galuega lenei o le liliuina o le Tusi Paia i le Gagana Samoa. O le taumafaiga la lenei aulotu, pei ona silafia, e laitiiti lava le maa sa i ai. Masalo la e tu mai le isi itu la le maa tuai. E le i, masalo po o le 2011 na fai ai se galuega toe faatele o le tatou maa lea. Ia, a ua sili atu ona toe faaleleia atili pei ona outou silasila mai ai, ina ua tuu mai le tauau o le tatou Malo e ala i le poloketi lenei o le miliona, lea ua faafaigofie ai ona toe faia isi galuega o le toe faaleleia. Pei ona silafia sa uamea le pa lea sa, ia ua vave na aafia i le mea o le ele. A o le lagolago mai ma le fesoasoani mai ma le talia foi o le tatalo atu a lenei Ekalesia, ia lea ua outou silasila mai ua mautu. E le taugofie lenei fesoasoani a le tatou Malo e ala i le poloketi. lea ua toe faaleleia atili ai le tulaga o le maa i lona tino atoa. Lea ua outou silasila mai, toeitiiti lava maea lelei, e toe moomia foi sina fesoasoani mai, ona o lo o tele nisi vaega e toe fia teuteu faamatagofie o lenei mataaga a le tatou atunuu, ia aemaise foi o tatou ekalesia. I nisi o tatou tala, i le tulai mai o nisi o faafitauli o lo o aafia i fanau teine, o lo o aooga pei ona matauina le aafia i maitaga le manaomia. O se tulaga lea ua tele ai manatu faaalia ma finagalo faaalia i luga o le social media o lo o faasinosino ai i latou, aemaise le tulaga e pei ona teena ai i totonu o potu aoga aemaise lava i le level o kolisi maualuluga o lo o aooga ai le fanau teine. O le faaaliga o finagalo faaalia ma nisi o manatu o lo o faaalia ai pei ua faasinosinolima ma aveesea ma tuliesea mai totonu o aoga ona o le tulai mai o le faafitauli o le maitaga. O se tulaga lea ua faaalia ai finagalo foi o nisi o le atunuu, e le o se mea talafetaui le faasinosinolima ia i latou. Ae ao pea ona talia i totonu o potu aoga, a o nisi foi ua faaalia o latou finagalo, ua tatau ona tuli latou nei e aafia i tulaga faapenei e aua ne i toe talia ua mataga ai tulaga o aoga. Peitai ane, o le tulai mai o se tasi o faafitauli o aafia ai se tasi o tamaitiiti i le vasega 10 i se tasi o kolisi maualuga i totonu o le talafatai o le taulaga, na fesiligia ai le Ofisa Sili o le Matagaluega o Aoga le Afioga Aeau Christopher Hazelman i sona finagalo faaalia o fea o taoto i ai le finagalo o le Matagaluega aemaise lana afioga o le Ofisa Sili e faatatau i lea mataupu o fanau e aafia i maitaga. E usi mai e lau faafofoga. Because out of the fact that they are pregnant, all of a sudden they're saying that you shouldn't come to school. Leai. Ua sese. We have to include them. Include these students to continue to come to school and get something for their future. I nisi o tatou tala, mai le tele o tausaga o faiga palota a lo tatou atunuu e saili ai ia sui faipule o itumalo taitasi mo le Maota Fono po o le Fonousu a le Palemene o Samoa. O se taimi muamua lea ua matauina ai e pei ona i ai le afio le itumalo o Lotofaga e le mafai ona faatinoina ai se palota mai tausaga taitasi. E tuutasi le faatuatuaga o le itumalo atoa aemaise o tapaau ma aiga, nofo a suafa ma le faleupolu o itumalo, latou te ave le faatuatuaga i le tamaitai palemia po o le Sao Faapito. Peitai ane, o le polokalame o le faaigoaina o le Fofola Fala ma le Autusitala na saunoa tuusao ai le afioga i le Taitaifono o le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, le afioga Laaulialemalietoa le Autepola Taivao Force Smith, e faatatau o lea ua i ai le sui o le Vaega Faaupufai o le FAST o le a tauvā mai ma le Sao Faapito le afioga Fiame Naomi Mataafa. O latou la e toaono, o lea ua uma ona i ai a latou sui, ua uma ona lesitala mai. Na e te silasila atu, a ua uma ona i ai le lesitala e i ai foi lea o lea ua la feagai ma le afioga i le Sao Faapito, e oo ia Tuala, e oo ia Faualo, e oo ia Olo, ia Leatinuu. Faapena foi ia Toeolesulusulu, ua uma ona momoli mai. Silafia o le amataga o lenei vaiaso po o le vaiaso lenei e faaiuina ua tapenapena atu ai foi le atunuu mo le faamanatuina o se tasi o aso faapitoa faitaulia i tausaga taitasi o le Aso Sa lea mo Tinā. Na molimauina le usuai o mamalu o le atunuu i latou e saili seleni e le gata o le tele o faamoemoega e maua ai tupe tapena ai mo lea aso faapitoa, ae na molimauina foi le tulaga e pei ona i ai le maketi o i'a i Savalalo nei i le tulaga toatele o le autautai na i ai a latou fuafuaga ma faatauina foi ia tulaga o i'a mai le gataifale aua le sailiga o le seleni e le gata o aiga aemaise le alofaiva atu mo le faamanatuina o le Aso Sa o Tinā. O se vaaiga lea i le tulaga e pei ona i ai le tatou maketi o i'a i Savalalo. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la la la. la la. Sha la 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 la. O le ava amio lelei, o ai se ua mauaina, e silisili lona tau nai lo penina. Ona foliga ataata, o lona lima mafola i tagata, o uiga na tetema ona fua ai lava. E leitioa le Tusi Paia, faatusa oe i le Ekalesia, a Iesu Keriso na filifilia. Tina oe o le faufautua, polokalame na mai le Atua, se onosa'i soia e te fia muamua. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. O le ava amio lelei, o ai se ua mauaina, na te iloa lana tane i le saofaiga. E le muimui pe ai aua ua afio ai Iesu, na o le loto maulalo o le agamalu. E le mativa i oloa, e tauleleia lona igoa, e le faauu pe mata faanoanoa. E faatau maalelelele, au le fafine matau i le alii, e ofuia le mamalu silisili. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Sha la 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 la. Taualuga o tatou polokalame o Otootoga pei ona tatou mafuta i lenei vaega o le taeao, aua ne i galo o tatou feiloai i se isi foi tatou polokalame i le aso muamua. Faasoifua ia.